Kei te whakarāpopoto haere ngā kōrero i te hui kōhukihuki a Te Rōpū Whakamana i Te Tiriti e pā ana ki te wai me te hokotanga o ngā rawa. Te āhua nei, kua mimiti te hiahia kia tōia te take nei ki mua i ngā kōti, whai muri iho i te kī taurangi mai a te kāwanatanga e kore rawa rātou e whakatū ture hou hei ūkui atu i te whai a ngā iwi Māori kia whakamanatia ō rātou tika ki te wai. Engari hei tā te Kaunihera Māori, He puehu ka tau, he puehu ka tatū anō. Ko te rā whakamutunga mō nā tohe wai ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Ināianei kua tahuri nā whakaaro whakahē i te Pāti Māori ki te tautoko. Kī pēnei i tēnei wā, kai te takahi rātou i roto i nā tapuwae o ā rātou kōrero. Nō reira, kia ora ki a rātou. Te āhua nei kua mimiti haere te wairua ki waenga i te katoa mō te āhua rikarika ki te tō i tēnei take ki mua i ngā kōti. He take e mārama pai ana a Tainui. Ahakoa ana whakatau kerēme a Tainui me te kawenata mahi tahi me te Karauna me nā kaunihera ki te hiki i te hauora o te awa o Waikato, kāre anō kia ea. I te wā i whakatutukihia te awa o Waikato, i whakatārewahia tēnā mea te kaupapa o te ownership, nē? Whai mana ki te wai. Mō tētehi atu rā. Kāre anō kia tae ki tērā wā. Inā te kaupapa i tae mai ai a Tukoroirangi Morgan hei waha kōrero mō Kīngi Tūheitia me te iwi. Kei tēnā hapū, kei tēnā iwi tōna mana ki te whakatutuki i ōna āhuatanga, i ōna take ki muri i te roro o te, o te Karauna. Kāre kō atu, kāre konā mai. I roto i nā tohe a te Kaunihera Māori kia whai tikanga te iwi Māori ki tēnei mea te wai. Te āhua nei kua tau mai anō he take ki te whakataumaha i tērā āhua. This is a racist institution trying to get the Māori Council to conform to the way it wants us to behave. Ko te whakapae a Maanu Paul, he mahi anō tēnei nā te Kāwana ki te tāmi i te Māori, ki te tapahi te utu o tō rātou rōia, a Felix Geiringer, ki te utu iti. Ka noho ki te 400 i te haora nā utu o nā rōia a te Karauna. Te āhua nei he wero anō tēnā hai whakakōroiroi i nā whawhai. I tēnei rā, ko te wai te mea nui. Kia mārama katoa tātou i te āhuatanga ki te Kaunihera Māori. Nā rātou ētehi āhuatanga akiaki mō tātou mō te iwi Māori. I mua. Engari mārohi ana te kitea i te mutunga, mā te iwi anō te iwi e kawe. Tini Molyneux, Te Karere. Kei te harikoa ngā kaiārahi i te Rōpū Tōrangapū Māori i ngā kōrero i kōrerohia ai i roto i tā rāua hui ki te Pirimia inapō. E rua haora ngā taha e rua nei e hui ana ki te matapaki i te kōrero a John Key, i kī ake rā ia e kore pea te kāwanatanga e aro ki ngā whakatau a te Rōpū Whakamana mō ngā tika ki te wai. Hei tā ngā kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori, kua kī taurangi te kāwanatanga, e kore rawa rātou e whakatū ture hou hei turaki i ngā whakatau ka puta ake rā pea i te kōti mō ngā tika o te Māori ki te wai. Nā te mea whakaae ana te Pirimia, ā, kāre ia i whakaturetia ngā ture kia kore ai ngā Māori e whai atu i a rātou e kīia nei ia rights and interests. The issue has never been about ownership, the issue has always been about Māori rights and interests and we want to make sure that the general public know that. Kei te marama ia tō mātou āwangawanga. Kei te mohio mātou ki ōna kōrero hoki. Engari i te mutunga ake, whakaae ana ia mena ka puta mai ngā pūrongo mai i te Taraipiunara, ka taea e te Kāwanatanga Nahinara me te Pāti Māori ki te noho tahi ki te whiriwhiri ēnā hua kua puta mai. Heoi, e tino whakapono ana te Pirimia, ka hāpai ngā kōti i ngā whakaaro o te kāwanatanga e pā ana ki te wai, ā, ka haere tonu te hokotanga atu o ngā hea o Mighty River Power hei te Mahuru. Kua tino whakahāweatia te Rōpū Torangapū Māori me tōna hononga ki te kāwanatanga o Nāhinara e Mānu Paul, Toihau Takirua o te Kaunihera Māori i ngā rā nei. I hui ia ki te Rōpū Torangapū Māori inanahi, ā, hei tā Pita Sharples ki a mātou o Te Karere i muri tonu mai i taua hui rā, kua whakapāhā a Paul ki a rātou. Engari ehara tērā i te kōrero a Mānu Paul ki a mātou o Te Karere i mua tata ake nei. Me kī pēnei, ka rau i whakapā, i kōrero mātou, nē, kia hangaia he honanga i waenganui i te Minita. o te Tari Māori me te Kaunihera Māori. Kia whakatakotohia he tēpara mō nā hui ā-tau mō te tau. Ana kua whakaae ia kia hui mātou anō i tēnei marama kai te haramai, tō mātou tono ia rua marama ka, ka, ka hui mātou. He māharahara rānei ōu e pā ana ki ngā whakarāpopototanga ka puta i te hui a te Rōpū Whakamana i te Tiriti i te rā nei? Kei te tino pai rawa atu te whakahaere o tō mātou tohunga o te ture. Ā, kei te mihi au ki a ia. Ahakoa kāore i moe ia i runga i tōna kaha takariri ki te kore i homai i nā moni e te Manatū Tari. Nē. Ahakoa tērā, kai kona ia e pakanga ana ki taku titiro, taku whakarongo ki wana kōrero, āe, kai reira e patua ana, e whakahē ana i nā kōrero o te Karauna. Nō reira, kai te mihi au ki a ia. Hei tā John Key, e kore rawa tōna kāwanatanga e whakatū ture hou hei ūkui i ngā tika o te Māori ki te wai. He mahi tahi rānei kei te haere ake i waenganui i te Māori me te kāwanatanga? Ā, me kī pēnei, me whakapono tātou ki tēnā kōrero, nē? Nō te mea, ko te kōrero o te Pirimia he mana, nē? Ana ka kōrero ia, kāore ia e pīrangi ki te heri mai i te kōti ki te patu i a, ā, te, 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 te ture ki te patu i a mātou, nē? Nō reira, ka whakapono te Kaunihera Māori ki tēnā. I runga i te mōhio, ki te kore ia e taea, ā, te āhua nei, kai raro ia e putu ana. Ka hokona tonutia atu ngā rawa hei te marama o Mahuru, ka haere tonu rānei tā te Māori aukati i taua kaupapa, te hokotanga o ngā rawa? Me kī pēnei, ka titiro ki tēnā hōiho, ki tēnā hōiho, ā, me tōna tioke, nē? Ā, he aha rawa te āhua o te tioke e eke ana i te hōiho i taua wā, kātahi anō mātou ka mōhio me pēhea tō mātou kōrero ki tēnā take. I tēnei wā, ā, koinei te hōiho, ā, ko Mighty River Power, nē, ā, te tioke kai runga, ana, kia kaha mātou ki te, ki te here i ngā waewae o tērā hōiho, kia kore e kāhaki haere i ngā taonga a te Māori. Ko Mānu Paul, Toihau Takirua o te Kaunihera Māori.